Thaum chiv keeb Vajtswv tau tsim leej tshwm sim los ua ib khub, nkawd muaj lub npe hu Adas thiab Evas nyob hauv lub vaj uas yog thaj chaw uas Vajtswv twb tau txwv rau nkawd hais tias, neb saib kiag ob tsob txiv ntoo, ib tsob zoo ho ib tsob phem, tsis txhob cev tes mus de noj, yog tias noj yuav tag txoj sia. Txwj Nyug khiav los ntxias Evas, hais lus dag hais tias kom noj, yog neb noj neb yuav tsis tuag, tiam sis muaj txoj sia nyob ntev. Txwj Nyug cev hais lus dag ntxiv tias neb txiv tsuas yog hais dag, neb noj mas nws qab tshaj plaws, txhua yam ntawd nws tsis muaj tseeb. Nkawd thiaj ntseeg li Ntxwg Nyoog lus, nkawd thiaj mus de tsob txiv noj. Nkawd noj zoj tsis zoo li xav, plam txhua yam thiaj poob kev txhaum, kev tuag caum thiaj li tau peb. Muab xav seb thaum txog Nau-es thiaj muaj dej los nyab ntiaj teb, vim yog peb tib neeg ua txhaum. Vajtswv tau hais ntau yam ntxiv, yog hais ntxiv hais los rau peb. Peb poob deb ntawm Vajtswv lawm, nrhiav kev tawm los nrhiav tsis tau. Txhua yam tau poob dab xib teg, ua dab qhev los tau ntev lawm, nrhiav kev tawm los nrhiav tsis tau. Vajtswv tau tso nws leej tub uas muaj lub npe hu Yexus, nws yog tus muaj txoj kev hlub. Neeg Leej Tub.